Damien está manipulando la navegación. Intenta frenarme. Hay que centrarse en un lugar cada vez. Atención, escaneo completado. Se está disminuyendo la posición del sospechoso. te busca nuestra ciudad digital. Ahorra consumo energético. Voy a darle una tunda. Atención, se ha enviado un coche patrulla de alto nivel tras el sospechoso. Voy a darle un golpe. ¡Para el vehículo! Repito, para el vehículo. Tenemos que abatirlo. Voy por el blanco. Atentos. El mierdecilla intenta darnos el... Maldita sea. ¿A dónde ha ido? Brigada, está abandonada. Brigada, vamos de nuevo tras él. Cambio. ¿Sabías que los sondeos indican que a la mayoría de la gente el CTOS le parece seguro? Relaciones públicas. A ver cómo cambian esto. Le voy a embestir. Voy a golpearle.
tardemos en decirlo. Policía, deténgase ahora. ¡Me han dado! ¡Deténgase! ¡Me han dado!
Visto por el lateral. El tipo va bien. Brigada, necesitamos acceso al CTOS. La mejor defensa es un ataque genial. Brigada, abrimos fuego. Brigada, el pájaro va a matar. Voy a golpearle. Fallo de motor inminente. Volvemos a la base. Recibido. Patrulla de alto nivel en camino al sospechoso. ¡Necesito apoyo ya! Intentaré empujarlo. Está en las últimas. Una ambulancia urgente. Agente abatido. Brigada, estamos en la zona S. Brigada, hemos perdido de vista al sospechoso. Se ha ido.